Oonoabigail, ooRute. Amen. Ndiyabulisa boosisi, koobhuti, kubantwana ngelihle igama lomfelo wam uJesu. Amen. Ndiyabulisa ebandleni ngegama leNkosi uYesu. Ndisindisiwe ke, izono zam zixolelwe. Ngelinye ilanga ndamamkela uYesu. Amen. Ndasiphakamisa isandla, ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wobomi bam. Inkosi exolelwe nsikelele. Ndibulela ukwenzela inceba ngamazulu emva kwemini njena. Ndibulela uthandwa ngamazulu. Makabonge uThixo. Undibona nje ndingothandiweyo. Inkosi exola insikelele. Ndihamba emhlabeni ndithandiwe ngamazulu. Haleluya. Amen. Ndikhona ke apha ekhaya. Amen. Oh Nkosi Yesu. Akululanga ke ukuzoma apha. Apha kusekhaya. Amen. Kusekhaya apha. Andiyazi uba ndizothi ndizokhonza ndize ekhaya. Haleluya. Uyazi xa ungumntana uyakhulisa, ukhulise, ukhulise, ungayazi uba ngenye imini uzawuthi sa uzule. Amen. Ngoku ke ndiye ndakhuliswa nam, ndakhuliswa, hayi ndakhula, ndahamba. Amen. Ngoku ke njengentaka ibhabhi, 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 iphinde ibuye. Kuthiwe make ndibuye ke ndize ekhaya. Inkosi yoxolo mayisikelele. Mhla uYesu ke bangcwele nasekuhlweni, andimbonanga onjengaye, andimbonanga umhlobo njengoYesu omphatha kakuhle umntu. Amen. Akwenza inenekazi ungelilo. Makabonge uThixo. Akwenza into engathi ingcono ungeyiyo. Makabonge uThixo. Ndiyawabulela amazulu ngoba ndenze umntu namhlanje. Haleluya. Amen. Ndicela singatyanga ixesha ke, lusuku langoMvulo, lisuku lomthandazo. Amen. Andizuthetha ngamama, umthandazo. Inkosi exolo mayisikelele. Ndicela sibone izwi lenkosi. Into zam ke ziyanquqa. Incwadi kaYuda, uvesi ngu-17, 19 and 20, 21. Sihlukanile. Makabonge uThixo. Yonke into yam ke iyakhawuleza. Ndimangele ndibona nam xa ndingene egeyithini, hayibo, bantu baseHarare, bantu bam. Haleluya. Inkosi ke isincedile nathi silapha eHarare, sibuyile phaa kudanyana. Amen. Siyambulela uThixo imithandazo yebandla esihambisayo. Amen. Ndithe ke sawutyhila kwincwadi kaYuda. Uyinkosi ephakemeyo. Inkosi Siyafunda izwi lenkosi, incwadi kaJuda chapter 1 verse 17. Ke nina zintanda, wakhumbuleni amazwi abethethwe ngenxa engaphambili ngabo bapostile beNkosi yethu uYesu Kristu. Ngokuba babesithi kuni, kuya kubakho abagxeki ngexesha lokugqibela, behamba ngokwezabo iinkanuko zokungahloneli Thixo. Aba ngabazahlukanisayo, bengabemvelo, umoya bengenaye. Ke nina zintanda, zakheni elukholweni lwenu olungcwele kanye. Nithandaza nikuMoya oyiNgcwele. 21. Hlalani nihleli eluthandweni lukaThixo, nilinde inceba yeNkosi yethu uYesu Kristu kuse ebomini obungunaphakade. Bawo Ingcwele, lizwi lakho Nkosi eli liphilile, linamandla, liyeviwa ubumnyama bubaleke nasekutshoneni kwelanga ke Nkosi. Sihleli phantsi, Thixo wethu onamandla, sova Nkosi amazwi akho, ngoba Nkosi awakho amazwi awafani nawabantu, ngoba wena nguThixo wedwa. Siyabulela ke Nkosi nasekuhlweni umkhonzi wakho semile, phinda ke Nkosi ukumgquma anciphe yena wande wena, egameni lenkosi uYesu, amen. OnguJesu ngongeni Manje sikwintshukumo kaJesu. Makabonge uThixo. Sikwinto egqityiweyo. Haleluya. Sikwinto eyathandazelwayo. Ubona nje kwathandazwa. Silapha nje bakhona abathandazayo. Bazuzeka nathi. Makabonge uThixo. Uba uhlala ufuna ukubonga uThixo. Futhi akwasibawo. Akhona abathandazayo. Batyhileka nakum. Ubona nje nawe unoxanduva. Ngakukuthandaza. Sibishile emthandazweni. Ukuze ityhileke indaba. Nakwabanye angekatyhileki kubo. Haleluya. Bathandazwa ngathi. Hayi bathandazwa. Bakhona mama ababehlala apha. Babelila bethandaza. Makabonge uThixo. Ungadlali. Ungadlali. Bakhona abalilayo. Bayililela le nto. Haleluya. Sifika sesihamba kakuhle. Bakhona ababengenahlangu. Babelila. Belila lezo zizwi. Makabonge uThixo. Amen. Namhlanje abanye abantu ababalelwa ndawo. Kodwa bathandaza. Sifike entweni egqityiweyo thina. Haleluya. Igqityiwe le nto. Iphelele. Isolongekisiwe. Haleluya. Amen. Usibona nje sithandiwe. Amen. Ngoku kufuneka siphule inyathelo ngoba sisentweni yabantu ababehamba kakuhle, ababesoyika, ababengathethi nakanjani. Makabonge uThixo. Babethandaza. Amen. Kwathandaza. Yathandazelwa le nto. Bazalwane kwathandazwa. Makabonge uThixo. Kwakuthi kwakungomvulo, kwakuthandazwa, kuzila ukutya ngoba lusuku lomthandazo. Ziphendulwe iingcelo zabangcwele. Amen. Ngikhumbula ndisandufika umama walapha, umakazi kamama Mathomane, ligqirhakazi. Wayethanda ukuthumela ileta apha, athi unyana wakhe uzawuvela ejele, uzawuvela, makucela imithandazo ngoMvulo, akasindiswanga. Amen. Wayeyazi ukuthi impendulo ikhona. Makabonge uThixo. Ayikathiki, ayikathithi, siyakimizwa. Sadlala, sadlala, wasibukela uThixo, waphinda uThixo wasivulela. Umane evula uThixo, amen. Kwafika ikhorona, elowo nalowo wema yedwa endlini yakhe. Haleluya! Sidlule endaweni, ubona nje kukhona apho sidluliswe khona. Awunaba yinto ubukadwile ukuba ubudlule kuyo kakuhle, awudingi uba nguwe. Makabonga uThixo, kukho apho sidlule khona. Haleluya! Lithi ilizwi lenkosi, mama, funda uvesi 17. Ke nina zintanda, wakhumbuleni amazwi abethethwe ngenxa engaphambili ngabo abapostile benkosi yethu uYesu Kristu. Athini? Ngokuba babesithi kuni, kuya kubakho abagxeki Amen. ngexesha lokugqibela. Kuya kubakho abagxeki ngexesha lokugqibela. Bakhona, haleluya, bakhona phakathi endlini kaThixo abagxeki, ngoba lixesha lokugqibela. Haleluya, amen. Kuthiwa kuya kubakho abagxeki ngexesha lokugqibela. Lithi ilizwi lenkosi, mama. Behamba ngokwezabo iinkanuko zokungahloneli. Zokungahloneli uThixo. Uza kubabona ngaloo nto yokungahloneli Thixo, umqonde kakuhle ukuba lo unamoya umbi. Haleluya! Le nto sikuyiyahlonitshwa le, yenzela kakuhle le nto. Makabonga uThixo, ithatha nawe ikulungisa wakho. Haleluya, amen. Sikulo elo xesha labagxeki, amen. Abanye bathanisena Thixo. Hayi, ukhona uThixo walapha, owalendlu mkhulu kakubi. Amen, amen. Iseyiyo, ayikajiki, amen. Kodwa lumka kwabo banomoya wemvelo. Bakhona banomoya wemvelo phakathi ebandleni likaThixo. Niba ngathi nithi kanti ngabamoya umbi, awumoya kaThixo lo. Hlala lo moya usecaleni kwakho, moya uphi nalo? Amen. Kuba ngabe kanti uyacriticize, kuba ngabe kanti uyahlala, enhle yeyakhe yedwa, moya uphi lunawo? Haleluya! Uthi uziba kwenziwa kakuhle apha, kume wena, khawuhlale phantsi, ungabumntu. Haleluya, amen. Asibizelanga ufudumeza izitulo, elowo nalowo unepackage yakhe. Makabonga uThixo, sinika into yokwenza, siyasebenza, amen. Ikuwe usebenza indaba, ukusebenza ukubulala ikuwe, amen. Haleluya! Kuthiwa ngexesha lokugqibela kuya kubakho abagxeki phakathi. Bakhona, sibayeke phandle, balapha. Bathi kubekwa le, bahlabe. Bathi kubekwa le, babuze imibuzo, amen. Moya uphila unawo, khawubuyele kuwe, usijonge. Moya uphila phakathi kwami, moya uphila lo ndiyabona. Haleluya! Yonke into yakhe iyatshayiseka, buyela kuwe. Kulula. Qhubeka mina. Ke nina zintanda, zakheni. Zakheni. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, ke nina zakheni. Zakheni. Masizakheni. Lixesha lokuba ngoku elowo nalowo athathe umthwalo wakhe aye endlini kaThixo. Uba into ithi thandaza endlini, thandaza. Uyazakha. Ikuba uzakha ngendaba, ikuba uzakha ngencoko, ubuzakha ngokuhleli kuwe. Haleluya. Kuthiwa masizakhe ngokuthandaza. UThixo ngumoya, ufuna abanquli abayamnqula ngomoya nangenyani. Inyani eyakusikhulula. Amen. Makabonge uThixo. Banwele, kuphelile ixesha. UThixo ufuna abazamnqula ngomoya nangenyani. Ayitsho mema. Zakheni elukholweni lwenu olungcwele kanye nithandaza nikumoya. Nikumoya. Amen. UThixo ufuna abazamnqula ngomoya, ngomoya, ngomoya ingcwele, hayi ngenyama, kodwa ube kumoya. Makabonge uThixo. Amen. Ungadlali, ungazifanisi, ungazilinganisi. Uthi ufumene ungekafumani, uba ungafumani hlala phantsi uthi, "Nkosi, andikafumani." Umcenge uThixo. Amen. Haleluya. Sidlule endaweni, siye endawo, siseluhambeni, asikafiki apho siya khona. Bekuvaliwe vinto, uThixo wavula iminyango, wathi makabuye amakhosikazi ahlanganiselane ndawonye. Lala xesha labanquli abazamnqula ngomoya nangenyaniso. Haleluya. Ngomoya uzamnqula, ngomoya kwangawevelo uzawudibana nenyama. Sisono sodwa siyawuqhuba. Kuba umkhonza ngenyama, sizakubona kakuhle. Amen. Asikholwanga kuthatha mntu, kodwa sibhizi siyazakha. Masizakheni bangcwele, ixesha lifutshane. Kwathiwa came to Cairo, indawo ninqola asikaqali. Kwathiwa came to Cairo, sibhusha ndawonini. Yintoni ingxaki? Sithi asithandazi. Amen. Bendibufile le nqwelo emva kwekhorona, fanele sikwenye i-level. Ude apha ematisi, emamaholweni, emabebhuruti, athi uYesu ulungile. Avela mnyaka, athi uYesu ulungile. Liphelo xesha alibe nezindaba. Amen. Ekufanele uba sinamageza ngoku, sidlule ekufeni. Bekufanele uba ngoku sibantu bambi phambi koThixo. Uthi omnye ehlele eteksini amngqinele ngoYesu. Uthi omnye emile etyhini athi uke wevanga ngoYesu. Athi ebaleka lona, afika komnye athi, "Yewethu uYesu." Halleluya. Inkomo yethu imele ngoYesu. Sikuyeka ukuhlupheka kwethu. Uyakwazi uThixo. Sidlulisiwe abantwaneni, sidlulisiwe kwimbandezelo. Khonza uThixo, uzakhe wena uqobo lwakho. Phuma ezindabeni, phuma kwindawo enengqondo yakha ngomntu nguwe. Amen. Zakhe, ixhomekeke kuwe, uzakha ngantoni. Amen. Indaba ikuwe, uzakha ngantoni. Haleluya. Into azawuba ngiyo ngomso ibonakala namhlanje. Ukuba uzawuba ngumama ohlebayo, sikubona ngoku ukuba kulele nto apha. Haleluya. Yima umele inyaniso, ungajiki nokuba kubi kuwe. Haleluya. Lixesha likaThixo. UYesu uyabuya, umhlaba uyazamazama. Sikwimuvu kaThixo, kodwa ingathi asiqondi noko. Haleluya. Simnandelwa kuhlala, simnandelwa kuhlanganiselana. Ithini indaba yakho noThixo? Haleluya. UYesu uyabuya, uzawufika wenzeni? Uzawusani phambi koThixo? Uzondla ngokufundiswa, uzondla ngokuzila ukudla, ukhulisa le nto yakho ukuthi mayikhulu alisana. Haleluya. Ukukulondla ngendaba liyakufa, uyakuhlala usisidodo esinamona ngoba unika izwi, ngoba uthandazi hlale nje uphethe i-red pen. Uyakhula nini? Azawusindiswa namhlanje akudlule ngoba uhlala ezindabeni. Amen. Ake sifune uThixo angcwele, ake siye kuxoxa uthi uthanda sizathu sokukhonza uThixo, sokungakhonza uThixo. UThixo ukunika umsebenzi, wakunika abantwana, wakunika yonke into ayifunayo. Hlala endlini Monday, umzalwana akanasazela, kuyakhonzwa, kuyanqulwa, wenzani endlini yakho? Jesus. Uzondla ngantoni? Uzakha ngantoni? Amen. Utshintshe sobi xa ugqithenye sowuyazi kuzenye. Hayi bo, mzalwana, unjani lo? Amen. Ixesha likaThixo eli. Halleluya. UThixo ufuna abanquli abayakunqula ngomoya nangenyaniso. Halleluya. Abangazuthetha kakhulu. Ndithe apha kwathandazwa, sifike entweni eyagqithwayo, sifike entweni eyathandazelwayo. Ikuthi ke ngoku ukuba ibhola sidlala ngayo. Halleluya. Ake siyeni kuThixo. Mfazi wakho kudala ukhala ngazo, kodwa kawufuna uThixo athale impilo yakhe. Amen. Xesha lodlala liphelile. Jesus Christ. My God. Hallelujah. Andidlali ke mna, khona apho ndidlule khona. Amen. Ixesha endinalo ndiyalisebenzisa, ndikhonza uThixo, khonza uThixo bengathi awubhadlanga. Hallelujah. Amen. Omnye uthi uke washumayela kabini kathathu, sake zibona uba hayi, mkhulu. Ungubani? Ungubani kwaThixo? Hlala phantsi, wakhiwe, uvume ufundiswa, ukhule ekukwazini uThixo. Amen. Wonke umntu ufuna ushumayela, wonke umntu unevesi. Hayi bo, kuhlalwa phantsi kule nto, funda uThixo, funda uThixo walapha. Amen. Ungazenzi into ongeyiyo, iza kutyekeza le nto. Amen. Suzenza, hlala phantsi, ulinde ixesha likaThixo. Halleluya. Sibhizi, eyona nto esililisa phambi koThixo ziingxaki zethu, eyona nto isililisayo ngabantwana bethu. Ilizwe lonakele, abantu bayabhubha imihla nezolo, awunakhenga loo nto. Bhizi ufuna intsikelelo. Hayi bazalwane, asidluleni kwezonto. Uyazazi uThixo, uyazazi into ezifunekayo kuthi. Asikhonze uThixo, uzilahlela ube ligeza. Halleluya. Yakwenzela uThixo okudingwa. Amen. Kamandi ndithetha kubani? Niyandazi. Khonza uThixo, akubhasela uThixo. Amen. Khawuzilibale kodwa ube sisidenge, ukhonza uThixo, uthi iNkosi yakha mna. Amen. Ake sifuna ukwakhiwa nguThixo, sizilibale nokuba uzazi kangakanani, iba sisidenge phambi koThixo. Amen. Uqele ukufunela uThixo izinto okade uzenza usazenzi.